Azul fell-awen, merḥba yes-wen. Wellah lɛaḍim ay atmaten, ma ẓriɣ amek ara wen-d-bduɣ, xaṭer iḍelli meslayeɣ-d ɣef les problèmes n terbaɛt n la JSK, les dossiers-agi ad d-yas di la FIFA, wa sya, wa ad iruḥ ad icekti sya, wa ad iruḥ ad icekti sya. Ur d-usin ara wigi bac ad ɣ-d-bnun l'équipe tameqqrant am nutni, la direction-agi d yimdanen-agi i ixeddmen di l'équipe, neɣ am tkebbanit-agi n Mobilis. Xaṭer ass-agi, amer d-usan ad ɣ-d-bnun l'équipe, tili tarbaɛt n la JSK ad tt-id-naf bien. Mais ass-agi l'équipe-nneɣ, nutni tura xeddmen les résultats akkagi, nɛawed yumayen classés bien, ncallah ad kemmlen akka. Mais nekkni s les supporters n terbaɛt n la JSK, d acu i nettmenni? Nettmenni chaque aseggas tarbaɛt n la JSK ad telɛeb ɣef le podium. Nettmenni daɣ yiwet n lḥaǧa nniḍen, balak aṭas i tt-ittun. Nettmenni au moins ad d-iḥḍer akkagi useggas, ad t-nebdu, ad t-nebnu bien, mebla lmacakil, mebla les dossiers-agi d-yettawḍen sya u sya, mebla acekti lɛibad, kul yiwen ad k-yini ttayaseɣ i terbaɛt n la JSK. Ass-agi tarbaɛt n la JSK, win yettayasen ad d-yas ar l'équipe, win d-irḍin ad d-yas ar l'équipe, win yesɛan les affaires ad t-ixdem ad d-iruḥ ar terbaɛt n la JSK, win yebɣan ad d-iban akkagi ad d-yali imir imir di ddunit-is ad iruḥ ar terbaɛt n la JSK, ad yessers 4 duru bac ad d-ijbed amelyar, neɣ ad d-ijbed sin, neɣ ad d-ijbed tlata, neɣ ad d-ijbed akter. Axaṭer tarbaɛt n la JSK ttinvestin deg-s ay atmaten, axaṭer wigi ur d-usin ara bac ad d-bnun l'équipe ara ileɛben ɣef les titres, neɣ ad leɛben ɣef le podium, neɣ ad leɛben ɣef leḥwayeǧ nniḍen. Wigi usan-d ttinvestin kan s imyura, ttinvestin s les entraîneurs. Ar ass-a n wussan ur d-nufi ara tarbaɛt n la JSK testabilizi ay atmaten, ama di lxedma, ama kkes l'entraîneur, err-d l'entraîneur, kkes amyurar, err-d amyurar, awi-d amyurar di berra ur ileɛɛeb ara. Xaṭer tagi deg yimyurar-agi ttawin di l'Europe ay atmaten, d problème tameqqrant i terbaɛt n la JSK. Mais nutni ẓran acuɣer ttawin imyurar-agi, ẓran acuɣer ten-id-ttawin ar l'équipe terbaɛt n la JSK, ẓran abalu-agi di tmurt-nneɣ acuɣer ttawin akk imyurar-agi di berra, ad sen-ttaken la somme tameqqrant, ẓran acuɣer, mačči ur behban ara. Mais idrimen n leḥram ad qqimen d leḥram ay atmaten, axaṭer tura keččini ad truḥeḍ ad d-tawiḍ l'entraîneur s wacḥal, ad temsefhameḍ yid-s, ad d-tawiḍ amyurar nniḍen diɣ ad temsefhameḍ yid-s, ttawin xeddmen tamuẓiṭ ay atmaten deg idrimen ɣef uqerruy n terbaɛt n la JSK. Leɛben ay atmaten ɣef le moral les supporters, xaṭer les supporters ur ttmaqayen ara imyurar ad d-tawiḍ di berra, neɣ ad d-tawiḍ, les supporters ass-agi ḥwaǧen les résultats, ḥwaǧen ad d-bnun l'équipe, ḥwaǧen les problèmes-agi merra ur tessen ara sya u sya, xaṭer chaque fois aniwa ara d-iffɣen. Iḍelli meslayeɣ-awen-d ɣef Almeida, iḍelli meslayeɣ-awen-d ɣef Ɣilas Mellal, mbeɛd yella uqbel Smailagic, sina ad yuɣal Masuba, ad yuɣal Hicam Mextar, ad yuɣal wayeḍ, wayeḍ, wayeḍ. Axaṭer mi ara msefhamen yid-sen, wagi akkin à l'amiable, c'est bon, nefra-tt yid-sen, mais annect-agi ulac-it merra, d lekdeb. Ass-agi takebbanit-agi n Mobilis ay atmaten, ma neẓra d acu i xeddmen, ur nefhem acemma. Axaṭer tura keččini ad tesɛuḍ ccarika, tusiḍ-d ad tesɛuḍ les actions di terbaɛt n la JSK, tuɣeḍ-tt bac ad tebnuḍ l'équipe, neɣ ad txedmeḍ apruji-inek daxel l'équipe, ad d-tawiḍ imdanen ixḍan akk ddabex, ixḍan akk le sport, ur ẓran acemma. Ad ten-id-tawiḍ, ad k-setten idrimen. Axaṭer tura ma d nutni i yettxelliṣen di leǧwab-nsen, awer d-uɣalen. Ad ruḥen ad sersen, am akka wen-d-nniɣ, les bons-nsen, neɣ ad sersen les factures-nsen, ad awin idrimen-nsen. Akkagi, xaṭer tarbaɛt n la JSK d aya i iḍerrun. Ur sɛiɣ wi d-yusan yexdem s idrimen-is, neɣ yinvesti s idrimen-is, wigi ttasen-d ad xedmen s idrimen n wiyiḍ. Akkagi, xas ad sersen d idrimen-nsen, ad uɣalen ad remboursin ma kter. Ma yessers-d 10 imelyaren, ad yuɣal ad yawi 50 imelyar bac ad yertaḥ wul-is. Iḍelli ay atmaten, aṭas deg-wen i iwayen akumyuniki-nni i d-ixdem Waḥid Busyuf, journaliste, ihḍer-d ɣef umyurar Baylac, imi acḥal ayagi nesteqsay acuɣer amyurar-agi wwin-t-id de l'Europe, yerna ur ileɛɛeb ara, yerna yesɛa les qualités umyurar-agi. Mais ass-agi aproblème mačči kan d amyurar-agi ur ileɛɛeb ara. Aproblème ass-agi d ameqqran mliḥ mliḥ. Ayɣer? Axaṭer d adusyi nniḍen diɣen ay yezmer tarbaɛt n la JSK neɣ les équipes-agi ɣer d-formin amyurar-agi yuli wass Baylac. Tarbaɛt n la JSK ilaq ad txelleṣ, ay atmaten, lweqt-agi i d-isɛedda umyurar-agi di les équipes-agi, ama d Clermont, ama d Saint-Priest-agi-nni, snat les équipes-agi i d-iformin amyurar-agi. Am akken teẓram amyurar-agi wwin-t-id ddaw 23 iseggasen, ɣilen akken amyurar-agi ur yesɛi ara ḥetta libre, ad t-id-awin normal. Mais nutni ur ẓran ara belli leqwanen-agi n la FIFA ay atmaten, amyurar-agi neɣ lweqt-agi yesɛedda les équipes-agi, ad txellṣeḍ ay atmaten. Safi tura tarbaɛt n la JSK ad txelleṣ les équipes-agi, ama d Clermont, ama d Saint-Priest-agi-nni. Amyurar-agi di 12 n sna armi d 21 n sna, ḥesbet acḥal la différence-agi n lesnin-agi, wa ten-txelleṣ akk terbaɛt n la JSK. Mais Waḥid Busyuf ay atmaten, di la page di Facebook, ipartaji-d annect-agi iḍelli. Ad nẓer d acu i d-yenna, yenna-yak للتوضيح أكثر فيما يتعلق بموضوع lwarṭa-yagi-nni terbaɛt n la JSK. Yenna-yak للتوضيح فيما يتعلق بموضوع الورطة التي وضعت فيها إدارة شبيبة القبائل نفسها أمام الفيفا. Am akka wen-d-nniɣ, بخصوص تعاقدها مع اللاعب يوليواس بايلاش aytmaten. Les problèmes terbaɛt n la JSK ur ttfakan ara. Tikkelt d Baylac, tikkelt d Almeida, tikkelt d wayeḍ, tikkelt d wayeḍ. Ass-agi ur d-bnin ara l'équipe ay ileɛben f les titres aytmaten. Terbaɛt n la JSK tebna ɣef yixdaɛ, ulac la base, ulac acemma di terbaɛt n la JSK. Akkagi, dagi ad nettkemmil. حكم على شبيبة القبائل بدفع تعويضات للأندية Clermont akked Saint-Priest. Wigi d les équipes-agi wen-d-ddreɣ akka tura. كون الفريق تعاقد مع لاعب أقل من 23 سنة، كانت تعتقد أنه حر، meḥsub yesɛa ḥetta libre aytmaten bac ad t-id-awin. وإن فترة تكوينه، meḥsub formi-agi t-id-sformin dinna, neɣ les stages-agi ixeddem dinna, yenna-yak fukkent. Mais di qanun n la FIFA aytmaten, akken amyurar-agi neɣ le stage-agi, ma akken qqaren, neɣ la préparation-agi, neɣ ttekwin-agi i yexdem umyurar-agi, غير محدود. La FIFA aytmaten غير محدود, akka i t-ketben. وبالتالي النادي مطالب بدفع تعويض فترة تكوين اللاعب منذ سنة 12 n sna alamma d 21 n sna, u tarbaɛt n la JSK ur ẓriɣ ara tura ad txelleṣ akk annect-agi. Ad txelleṣ akk annect-agi. Idrimen akkagi. Ccɣel am akken telliḍ arubini n waman. Akkagi, ad ttawin imyurar di berra ur leɛben ara. Ad ttkellixen les supporters n terbaɛt n la JSK, nutni sɛan lḥila deg uqerray-nsen. Mačči d tikkelt tamezwarut i d-wwin imyuraren-agi. Neẓra-d amyurar Naṣri aytmaten, balak mazal di terbaɛt n la JSK, le contrat-ines mazal ad tleḥḥu, ad ttxelliṣen s l'euro imyuraren-agi. Plus, même di l'équipe n réserve aytmaten, wwin-asen-d amyurar ur yesɛi ara ḥetta d lmeɛna ad t-id-awin ar terbaɛt n la JSK. Ssinna dagi wigin-asen qualifiyen amyurar-agi akken zeɛma ad yurar, yuɣal ar Fransa neɣ ansi d-ikka umyurar-agi, neɣ di la Belgique i t-id-wwin, ur ẓriɣ ara. Même isem-is ad tnadiḍ di Google, ad tnadiḍ les équipes ileɛɛeb, ur d-tafeḍ acemma fell-as. Wigi merra ten-id-ttawin bac ad awin tadrimt aytmaten, ad tt-ṣerfen dihin s l'euro, neɣ ẓer amek i xeddmen tixerbubucin-agi, nekkni ur s-tent-nessin ara, d nutni kan i s-tt-issnen. Les affaires i xeddmen di terbaɛt n la JSK, mbeɛd ad tettnadim kunwi ma tewwim le titre neɣ tewwim la Coupe d'Algérie. Ya weddi, lmacakil i yellan di terbaɛt n la JSK, yakk ad t-id-tekkseḍ s wadda, ur ttfakkant ara aytmaten. Tarbaɛt n la JSK s amek kan ur teɣli ara deuxième division, tarbaɛt n la JSK s amek kan ur ttkulin ara lɛibad am wigi. Xaṭer nekk aytmaten reffuɣ ma k-qqaren Mobilis تريد البوديوم، Mobilis تريد التغيير، amek akkagi, annect-agi n yedrimen ara yettruḥun, annect-agi les affaires-agi ara xeddmen ɣef uqerruy terbaɛt n la JSK, ssusmen, mbeɛd ad k-qqaren Mobilis تريد، Mobilis تريد. Ma Mobilis-agi tettekki deg wannect-agi, ma Mobilis-agi tesɛa afus deg wannect-agi. Akkagi, tesɛa afus di les résultats-agi, tesɛa afus di l'équipe, ayen akka sserwaten deg-s. Axaṭer ass-agi tusa-d tkubbanit-agi, normalement, changement total, ad tbeddel kullec, mi nutni xaṭi. Ulac, d acu i yebdin di l'équipe? Ah, d acu i yebdin? Teẓram, Mobilis aytmaten xeddmen-d akka communiqué anda d-mmeslayen ɣef lḥal-agi n terbaɛt n la JSK, neɣ même mi yemmut yumayen Ṣaleḥ Larbas aytmaten, ulac communiqué di ccarika yeṭṭfen tarbaɛt n la JSK. Wallah lɛaḍim ar d aɣebbar s allen aytmaten, ma neẓra d acu, ma d apruji wagi, neɣ usan-d ad skulin tarbaɛt n la JSK, neɣ, dayen, aytmaten, kulci yettban s wallen. Neɛya ass-agi deg usefhem, neɛya deg winat. Vraiment, d leḥwayeǧ incroyables, ara kent-iqbel leɛqel akk. Yumayen ma tecfam, Mobilis تطالب بتفسيرات نحو إحداث ثورة في المكتب المسير. Akkagi, wagi ketben-t-id yumayen-a. Iḍelli normalement, ketben-d Mobilis تصر على التأهيل وتريد كأس الجمهورية. Mais mi ara teẓrem akka les titres-agi merra ten-id-ketben annect-iyaten, anda tella ass-agi Mobilis-agi? Ad s-nesṭuṭṭeb, ma ɣ-d-terra awal, ur ɣ-d-terra ara awal. Mobilis-agi tɣab akk ɣef terbaɛt n la JSK. Akkagi aytmaten, tɣab akk. Ya ur d-tenna Mobilis, ur d-yenna, d kunwi kan i d-yettmeslayen. Ulac Mobilis-agi, ur d-mmeslay wayk. Mobilis tewwi tarbaɛt n la JSK la coupe, neɣ ur tewwi ara, neɣ teklasi bien, neɣ ur teklasi ara, Mobilis am akken ulac-itt. Akkagi, ulac-itt neɣ ṭṭsen. Dayen nezmer ad d-nini ɣef projet-agi n Mobilis di terbaɛt n la JSK. Uqbel ad fakeɣ la vidéo-agi, l'équipe n réserve iḍelli uɣalen s rrbeḥ zdat terbaɛt n l'USMA n Lezzayer, sin iswiyen ar yiwen, iswi i d-iwwi Nayt Salem akked umyurar Malki. Wagi iswi-ten-id Ɛezdin Aǧudi ad leɛben di l'équipe 1, mais la chance-nsen werɛad ur sen-tt-ifki ara. Nettmenni akken sin imyuraren-agi ad sɛun la chance-nsen, Ma d agella l'attaque-nneɣ ur tettmarki ara, ad sen-nefk la chance i yimyuraren-agi, imahat illa kra n déclic ara d-awin sin imyuraren-agi. Tarbaɛt n la JSK mi temɛadal yumana di lstad-nneɣ contre Paradou, nniɣ-awen tarbaɛt-agi-nneɣ ur tebɛid ara ɣef lpodium, iq ad ḥersen iman-nsen, iq ur ttḍeggiren ara les points sufella n wannar-nsen, ur ttḍeggiren ara les points di berra. Walḥemdullah, lemɛadal-nni d-wwin zdat terbaɛt n Paradou di stade n 1er novembre di Tizi Uzzu, récupérin-t-id zdat l'USMA n Lezzayer, anda d-rebḥen iḍelli sin iswiyen ar yiwen. Ad sen-nini bravo i yimyurar-agi U21. Ncallah ad kemmlen akkagi, xaṭer tarbaɛt n la JSK nferreḥ, nferreḥ mi ara xedmen les résultats. Ass-agi ur nezmir ad nwet deg yimyurar-agi, neɣ ad nwet di lstaff-agi, neɣ ad nwet di terbaɛt-nneɣ. Ass-agi nettmeslay ɣef la gestion n la direction-agi. À part ça, ayak ad sen-fken lehna. Qeɛden axxam n terbaɛt n la JSK, xeddmen s wulawen-nsen, ttaken-d aytmaten bla ma ṭṭalaben akter. Ass-agi l'équipe-nneɣ ad tt-id-naf gar imezwura, xaṭer tarbaɛt n la JSK, xas la direction ad teskanti l'équipe, xas la direction ur txeddem ara lxedma-s, mais tessiyin akken ad xedmen les résultats. Ass-agi l'équipe n réserve aytmaten, lferḥ d ameqqran, ṭṭfen amḍiq wis tlata s 35 points, mačči xilla les points i yeqqimen bacu ad klasin bien, xaṭer tarbaɛt n CRB i yellan deg umḍiq amezwaru s 43, deg umḍiq wis sin tarbaɛt n Muludya s 42, tarbaɛt n la JSK deg umḍiq wis tlata s 35. Aytmaten, nettmenni, ncallah, les prochains matchs ad ten-id-awin sufella n wannar n 1er novembre di Tizi Uzzu, akken, ncallah, lpodium ur yebɛid ara ɣef yimyurar-agi U21. Ilaq ad d-tinim awal ɣef l'équipe-agi n réserve, aytmaten. Ma d nekkini, ad wen-d-iniɣ, neǧǧa-ken di lehna. À la prochaine vidéo, ncallah. D acu, uqbel ad ttuɣ, bɣiɣ ad ken-id-smektiɣ ad tabunim di la chaîne Karim DZ Info, ad tlaykim la vidéo-agi ma teɛǧeb-awen. Ad wen-d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ncallah ad kfun les problèmes-agi deg uxxam n terbaɛt n la JSK. Ad wen-d-iniɣ ṣaḥit.